Ошолай итеп Һәр тегеп бер алабыҙ да. нәмәнең ни. Һалып, ошо бөтөһөн тегәбеҙме? Бөтәһен бергә тегеп алабыҙ ҙа, үҙеңә нисек тура килә инде. Мин бына һанданды былай ситкә ҡуйғаным менән шуны. Былай әле бына быныһы икенсе төрҙө бит инде. Шулай итеп тегәң дә, шунан линейкаңды бирелә. Линейка хәтәр бит. Ришаттан Ришат алдым. Шулай итеп ҡырҡам ошолай. Шунан хәҙер ошо ереңде теге баяғын ҡырҡып нитеп алам да үлсәп. Улар тоже ҡырҡам. Әй, быныһы менән ошо яғы тура килһенме? Әле баяғы ул эшкинмәйем. Әй. Теге берәү ҡырҡып алам да, шунан ошолай ҡырҡып алам. Үҙеңә уголик нисек кәрәк. Может, бына улай итеп эшләргә, может, былай итеп. Ете углы бит. Әй, шунан ни хәҙер ошо ерең киң ҡалды бит инде. Шуныға тигеҙләп ошо ереңде үлсәп алам да, әпәт ошолай ҡырҡам бына улай. Шулай итеп китеп тә ултырам ошолай. Ошолай бөктөйм, шуның баяғы ошолай бөктөйм дә, ошолай итеп нәйтеп алам да, шуларҙы ошолай итеп ни йомороғо эштәп алам да, ошонда шунда өрөлтөп тегәм. Шунан хәҙер икенсе рәтенә тағын шулай итеп тегәм. Өсөнсө рәтендә уже был күбәйә башлай. Быны теге һәр бындағы һәр икәүгә өсәү тура килә. Шунан шул өсөнсө рәтен тегеп бөткәс, ошолар ишеү күбәйә бит инде. Өсәр өсәр итеп бараңмы? Аның араһына хәҙер дүртәү, дүрт ни һалам да ошоно һымаҡ. Ошо икенсе төрҙө берәү һалып китәм. Шулай итеп, шунан тағын дүртәү менән һымаҡ һалам да, тағын ошоно. Шунан тағын шул биш ни булырға тейеш ошонда. Һарында. Әй. Шунан бишәү нитә лә, икенсеһендә уже икенсе рәттә быны икәү эшләйем. Ошонда нитеп, ошоноң эргәһендә былар икәү булырға тейеш. Шулай итеп, ни быларҙы кәметә барам, быныһын күбәйтә барам. Биш мөйөш йондоҙ килеп сыға. Ситенән ошоно һымаҡ менән иң ситтән бөткәс йондоҙ. Шулай һалам да. Утырғыс яһауына. Шунан бына шулай итеп һалам да. Тегәм, уртанан. Һәм быйырҙан тағын тегәм. Шуны йәшәп Нигә киткән? Эйе. Ошоно былай туҡтай. Эй, туҡтай. Был нигерәк тегелгән. Дүртәр ҡат эшләйем. Утырғанда йомшаҡ. Полоскалар беришеп кенә. Әй, былай ғына Любой берәй материалға. Материалға. Шунан бына урҙарын шулайыраҡ итеп Ҡаймалап ҡуям. Әй. Эйе. Ҡаймалап ҡуям. Ҡайҙа был берәүһе киңерәк, берәүһе Я, нәҙегерәк. Береш кенә икән. Футболка ҡалай ҡырҡылған? Эй, уртанан тигән. Берешерәк итеп. Йөҙҙә икән һуң бына менә ошо. Ошо 2 метр ағы да әллә нисә ни сыға. Нимә сыға? Не, түлдән дә эшләргә була, иҫке түлдән. Иҫке түлдән нитә ул я. Насар. Насар була, бына былар лучше. Бына ни, һамаҡ. Ялпай ала ҡуй. Вуаль. Вуаль, вуаль. Эй, вуаль, вуаль, эй. Вуаль теге. Вуаль түлдәрегеҙ нитә. Аҡтар бар да. Класста ҡуйғанбыҙ. Әле Ниңә тик? Үтәүлә күрәтә. Бына шулай. Мин үҙемсә текәм. Бөгөн Хоть үҙеңсә тек, хоть былай тек. Хоть нисек була. Бына шулай итеп тегеп ала Дәүлә. Дәүлә шулай. Мин нисә штук? Ошолай итеп текһәң дә була бына. Ул өс мөйөш. Ошолай итеп текһәң дә Ана, була. ҡара. Бына шулай итеп Бөкләй. Ҡайҙа бөкләп берәйек? Бөкләп ҡарайғысын. Эйе, анда. Матурлыҡ. Өс мөйөшкә бөкләйбеҙ. Сәскә була. Өс мөйөшкәме? Былай ҙа сәскә була ул. Ошолай теккең киләме, ни дүрт килеп. Ошолай. Ошо ситтән башлап ошолай китәм. Ошо еренә баҫа киләм. Хәҙер бына икенсе рәтең һинең ошолай өҫтөнән ятырға тейеш. Бына мин баш түбән һалайым тағайым. Ошо уртаһына бына бының. Бының уртаһына. Эй, Ана минеке. Эй, бына Фирүзәнең дә ниткән? Ҡалай әле ул? Ошолай итеп инде, бына Шулай өрөлтөп барам. Өрөлтөп тегеп барам. Өрөлтһәң дә була. Теге Өрөлтәң те матур була. Ситтән башлай. Сәскә күп. Ситтән Сит башлама. яҡтан. Эйе. Мин ана Ана хәҙер- ситен өлкәнерәк итеп башланым. Топ ни, бу япрағы бу. Эй, бының аҫтында ни бит? Материал. Материал алам. Материалға алаң да ҡуям. Ошолай килеп сыға инде бына. Эй бит.